Kasus cemaran etilen glikol dan dietilen glikol pada obat masih dalam proses penelitian lebih lanjut. Cemaran tersebut diduga menyebabkan gagal ginjal akut. Dokter menyarankan agar anak diberikan penanganan pertama terlebih dahulu seperti mencukupi hidrasi anak, makan makanan bergizi, serta istirahat yang cukup. Dokter anak, Mesti Aryotejo, menjelaskan bahwa anak-anak, khususnya pada masa pandemi yang mulai membaik, anak jadi rentan sakit. Dokter Mesti menjelaskan bahwa ketika anak sakit, hal yang paling penting adalah mencukupi kebutuhan istirahat dan hidrasi anak. Selama 3 hari, kata Mesti, bila kondisi anak lebih baik, ia menyarankan untuk melanjutkan perawatan pada anak di rumah saja. Namun bila gejala pada anak masih berat, segera bawa ke dokter.